sama ada data dalam konteks data customer. Kalau teman-teman ingat, saya katakan bahawa undang-undang ini tidak akan berkuat kuasa kebelakangan. Dia akan berkuat kuasa secara kehadapan, maknanya data-data yang dikumpul selepas berkuat kuasanya undang-undang PDP itu tertakluk kepada undang-undang ini. Jadi bagaimana dengan data-data yang telah dikumpul sebelum wujudnya data ini, khususnya dalam konteks yang ditanyakan tadi, ialah data karyawan, tidak ada konsennya di situ kan. Saya ingin menasihatkan supaya walaupun data itu dikumpul sebelum adanya undang-undang PDP, tapi sebagai best practice mungkin boleh dipertimbangkan supaya konsen ataupun supaya persetujuan yang jelas telah diberikan dalam konteks karyawan yang sekarang berkhidmat dengan perusahaan kita. Tetapi masalahnya begini, bukan masalah ada sedikit isu. The fact that ataupun fakta bahawa orang itu telah bekerja ataupun data subjek itu telah bekerja dengan kita sekian lama, secara langsung ataupun tidak langsung dia telah memberikan persetujuan. The fact that he is still working for us up to 4, 5 years or 10 years, maknanya konsen telah diberikan. Tapi sebagai best practice, mungkin kita boleh usahakan supaya a new form secara eksplisit diberikan untuk ditandatangani. Sebenarnya apabila mereka menandatangani kontrak employment, itu bermaksud mereka telah memberikan konsen untuk data mereka diproses untuk tujuan pekerjaan. Saya terangkan di sini, saya harus re-emphasize untuk tujuan pekerjaan. Okay. Perkara yang kedua mengenai perlu atau tidak sesuatu data controller mempunyai guidelines. Saya fikir berdasarkan pengalaman saya membantu perusahaan-perusahaan di Malaysia, ini sangat perlu. Sangat perlu. Ya. Apakah namanya Code of Ethics, apakah namanya guidelines ataupun apa sahaja, sangat perlu. Sebagai contoh, dalam konteks persoalan yang pertama itu data karyawan, ya, data karyawan. Saya fikir oleh kerana tidak ada keperluan sebelum ini, tidak ada peraturan langsung bagaimana data controller ataupun sebuah perusahaan mengendalikan dan mengurus data karyawan. Jadi, bolehkah contohnya mereka melakukan monitoring semasa seseorang karyawan berada di pejabat? Contohnya, di manakah CCTV diletakkan, contohnya, di dalam premis perusahaan kita. Okay? Apakah kita bisa membuat pengumpulan data kepada ahli keluarga karyawan misalnya? Okay? Bagaimana data-data mengenai performance analysis seseorang karyawan? Bagaimana data mereka yang telah dihantar ke luar negara untuk tujuan pelatihan ataupun training misalnya. Bagaimana data mereka yang dikongsi dengan syarikat insuransi misalnya, jika ada insurans di dalam perusahaan itu. Jadi ini perkara-perkara yang harus diatur dan pasti perlu ada semacam guidelines ataupun apa saja yang kita bisa berikan namanya, sama ada code of conduct, guidelines ataupun standard. Saya fikir sangat perlu.